Bon bini na Versíkulo di Dia, bo versíkulo di dia ku su opinion huntu kuné. Tur mainta, bon bini na Versíkulo di Dia. Kòrda like, share i inskribí pa asina bo por sigui haña tur dia bo versíkulo di dia. I nos ta den e versíkulo di dia awe 20 di yüni 2025. Salmo 91, 14 te 15 ta bisa, Si e tene na mi, lo mi salb'é, lo mi als'é si e tin rèspèt pa mi nòmber. Ora e yama mi, lo mi kontest'é, den problema mi ta huntu kuné, lo mi libr'é i kolm'é ku honor. Salmo 91, 14 te 15. Si e tene na mi nòmber, lo mi salb'é, lo mi als'é, si e tin rèspèt pa mi nòmber. Ora e yama, mi lo ta, mi lo kontest'é, den problema mi ta huntu kuné, lo mi libr'é i kolm'é ku onor. Aki klaramente e salmista David a splika ku bo no por ta kontra di Dios anto bo ta verwagt su yudansa. Bo no por ta lomba p'e anto bo ta spera ku e ta saka bo for di pèrtá. Pero akinan e ta bisa bon kla, Si bo tene na mi, si bo tin rèspèt pa mi nòmber, anto e ora ei e dos kosnan ei e ta pidi, tene na mi i tin rèspèt pa mi nòmber. Anto e ta bisa, Lo mi salba bo. Anto lo mi kontestá bo ora bo yama na mi. Lo mi ta den problema huntu ku bo. Anto lo mi libra bo. Anto pa pone chèri riba e bolo, lo mi kolmá bo ku honor. Osea ku e e trabou no ta difísil, ta simplemente tene na dje i respetá su nòmber. Anto lo bo risibí tur esakinan di dje. Felis fin di siman.